sekarang kita review Royal ngasih kapsul ayam. Sakit apa? Sakit apa, Bang? Mas, ayamnya Mas. Sakit ngerok ayamnya pilek. Oh, sakit pilek kata Bang Toyib. Oke. Oke. Siap. Ini tepat jam 11 malam 11.15 menit. Katanya bagus ya. Nah, tuh dimasukkan. saya kakak lagi ayo klunyo Dua. Nah, satunya dibuka ya. Nah, satunya dibuka. Simri pil pote aja mah pote lagi ya. Kaos merah, pil merah. Dibuka, guys, satunya. Masuk kayak gini anu nah. Bener mah. Kasih minum ya, guys ya. Minum ya. Kasih minum ini di sana tuh. Iya nama Pak, ya Pak. Iya ini. Iya kan Abang? Iya nama Pak. Bang. Ya ini mente. Nah, cara minumnya kayak itu. Ya, guys. Itu cara minumnya, guys. Koan. Alhamdulillah. Singinum. Ayo buru dulu.